Ein dysgwyr disglair, Caren Glyn Goswell, ail gysylltu a fy ngwreiddiau ac a hen hen frwyddwyd ydw ni pan ddechreuais dysgu Cymraeg. Cymro brwd oedd fy nhad, Glyndŵr dim llai, ar hyd ei oes. Er mod i wedi cael fy ngeni efo magu yn Lloegr yn ddi Gymraeg. Dwi'n cofio clywed yr iaith unwaith yn unig yn ystod fy mhlentyndod, a hynny yn hi hen fodri bai gŵr yn y cymoedd pan oedd yn y ddigon bach i guddio tu ôl i'r soffa. Sioc anferth a chyffroes oedd da ganfod iaith nad oedd yn Saesneg, a hynny ymhlith fy nheulu fy hun. Pan gefais esboniad fy nhad wedyn, mae iaith yr hen bobl oedd hi. Roeddwn i'n amddechrau dysgu'n syth i mi ei medru pan fydda i'n hen fy hun, ond roedd fy nhad yn erbyn. A dyna oedd diwedd y syniad am y degawdau nesa rhwng tyfu a gwaith priodi a magu teulu. Cefais yrfa ddigon cyffroes yn sgrifennu meddalwedd trwy'r .com boom yn yr Unol Daleithiau, lle buon ni am 15 mlynedd. Ond erbyn 2006, roeddwn i nôl ochr yma i'r Iwerydd ac wedi newid cyfeiriad yn llwyr gan ddechrau busnes yn magu alpacod. Yr alpacod agorodd y drws i ni feddwl am symud i Gymru, ond dyma gofio'r hen freuddwyd hefyd. Felly, doedd dim dwywaith mod i'n mynd i ddysgu. Dechreuais ar-lein gyda'r rhaglen lafar Say Something in Welsh, gan ddysgu digon i mi allu cyfarch ein cymdogion yn Gymraeg o'r dechrau un. Creda bod hyn yn allweddol bwysig, er mod i ddim yn medru deall rhyw lawer o'r ymatebion pryd hynny. Cymraeg oedd iaith y berthynas yn y bôn, fel sylfaen i adeiladu arno. Roedd rhaid i mi ddysgu fy hun i ddarllen Cymraeg, wedi mi benderfynu sefyll yr arholiad canol radd, fel maen prawf ar hyd y ffordd. A dyma ddechrau ymgolli mewn byd o lyfrau oedd yn hollol newydd i mi, nefoedd. O ran fy iaith ysgrifenedig, cefais ran helaeth y cwrs meistroli o bell trwy e-bost gan Brifysgol Bangor, cyn i fy nhiwtor ymddeol. Y gymuned fi'n gyfrifol am y gwaith mwyaf. Darparu digon o iaith normal i mi wedi dod i arfer â hi ar gyflymder cyffredin, a bod yn amyneddgar wrth i mi wella. Mae'n mynd i swnio'n od, ond credaf mod i'n fwy cyflawn fel person, ers dod yn ddwyieithog. Nid yn unig bod profiadau mewnol wedi cyfoethogi gan ail iaith. Mae cymaint mwy o ffyrdd i fynegu popeth, ond hefyd boi gen i, yn anisgwyl braidd, bersonoliaeth newydd allblyg yn y Gymraeg, sy'n gyferbyniad llwyr i'r un mewnblyg sy'n gen i yn y Saesneg. Wedi sgwrs hir Saesneg, bu rhaid cuddio am sbel i gael fy egin i'n ôl. Mae'n flinedig, ond nid felly yn Gymraeg, lle bydd cwmni pobl eraill yn rhoi egni mi bob tro, sy'n llawer mwy o hwyl. Dwi'n aelod o ddwy gangen o ferched y Wawr, un sy'n eitha mawr yn y dref ac un sy'n fwy pentrefol, felly dwi'n cael y profiad o raglenni gwahanol ynghyd â mwy o gyfleoedd i ddod i nabod pobl. Digwyddiad merched y Wawr oedd un o fy mhrofiadau cynharaf o'r Gymraeg yn y byd go iawn, yn hytrach nac ar y cyfriadur. Na'i byth anghofio'r noson Texas Line Dancing. Ro'n i methu dallt hanner y cyfarwyddiadau cyflym, ond doedd dim ots. Roedd rhai o'r aelodau'n cael digon o drafferth i'w dilyn beth bynnag, a llond y lle o chwerthin. Dyna pryd y penderfynau symuno. Dim ond ychydig o fynyddodd wedyn, dwi'n hynod diolchgar i gangen dolgellau, am ymddirdded yna i am gwneud yn ysgrifenyddes. Roedd gwrando ar bawb a'i hamrywiaeth o leisiau ac acenion, a chrynhoi'r cyfan mewn cofnodion, yn sicr yn her i mi ar y dechrau, ond hon oedd yr union her oedd ei hangen arna i ar y pryd. Adra'r y fferm,
Dwi wrth fy modd yng nghwmni'r alpacod, a hefyd yn gweithio i cnioedd, unai yn gwehyddu neu yn dylunio cynlluniau gwehyddu newydd ar y cyfriadur. Fel arall, yn yr ardd neu yn y tŷ gwydr fyddai, neu yn darllen. Ond mae'r arfer Cymraeg o bwyllgora yn sicr wedi cydio. Dwi'n falch iawn mod i newydd gael fy newis yn gadeirydd y cyngor cymuned, a hynny yn ôl y sôn fel yr un benywaidd cyntaf erioed. Dwi'n awyddus i roi rhywbeth yn ôl i'r gymuned sydd wedi bod mor garedig i mi. Plant yw dyfodol unrhyw gymuned, felly dwi hefyd ar fwrdd llywodraethwyr Ysgol y Fro. Yn ogystal, dwi wrth fy modd fel aelod o dîm papur bro Llygad y Dydd, lle byddai'n cyfrannu fy sgiliau cyfrifadurol hefyd. Rhaid dweud, mae gweld gwaith manwl ein golygyddion bob tro yn wers gloiwi iaith amhrisiadwy i mi. Hoffwn feddwl bod pawb arall ar ei hennill.